Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ala asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Qala ta'ala fil kitabil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalakum. Alhamdulillah, yang saya hormati ayahanda penghulu, yang saya kasihi ayahanda imam. Tidak lupa juga kepada tuan pengurusi masjid kita, Masjidul Iman. Tidak lupa juga kepada seluruh jemaah yang hadir pada malam itu untuk sesi kelas kita, insyaAllah, yaitu kelas hadis. Pada minggu itu kita akan belajar tentang hadis itu sendiri. Pada minggu depan baru kita belajar tentang fiqh. Tuan-tuan yang dirahmati Allah SWT, syukur kepada Allah sebab Allah masih lagi memberikan kita kesihatan, nikmat kesihatan sehingga dalam itu masih walafiat. Dan sedangkan banyak lagi orang yang tidak mampu untuk hadir kerana faktor-faktor kesihatan dan sebagainya. Tapi bersyukur kepada kita semua kerana Allah masih lagi berkesihatan. Dan tuan-tuan mati Allah Ta'ala, kita pun telah sama-sama melaksanakan solat fardu maghrib secara berjemaah, yang mana solat fardu merupakan satu perintah Allah yang wajib kita tunaikan apapun keadaan kita. Dulu saya pernah katakan, sungguh rugi bagi orang yang tidak menunaikan solat, apatah lagi solat yang dilaksanakan di dalam masjid. Sebab Nabi Muhammad SAW sendiri telah menganjurkan kepada kita untuk solat berjemaah di masjid. Jadi insyaAllah tuan-tuan, sama-sama kita mohon kepada Allah supaya solat yang kita lakukan selama itu dan hari itu dan juga malam itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan juga semoga melalui solat, semoga melalui wudu, dosa-dosa kita diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sama ada dosa yang kita lakukan hari itu, sama ada dosa yang pernah kita lakukan. Mudah-mudahan dengan izin Allah, dengan solat yang kita lakukan niat kerana Allah, maka dosa kita akan diampunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan mati Allah Ta'ala, kita di dunia tu apa yang nak kita kejar? Banyak nikmat yang telah Allah berikan kepada kita. Sampaikan banyak umat Islam yang mendustakan segala nikmat-nikmat Allah. Sedangkan Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Nikmat apa lagi yang kalian tidak dustakan? Inilah mengapa kita perlu solat, mensyukuri selain pada minta ampun kepada Allah, mensyukuri segala nikmat Allah yang Allah berikan. Apa lagi nikmatnya Allah? Banyak telah Allah berikan. Nikmat mata, nikmat telinga, semua nikmat hujung rambut sampai ke hujung kaki, semua nikmat Allah berikan. Ya Allah minta kepada kita ialah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu yang Allah minta. Tidak aku ciptakan jin dan manusia. Kita manusia, saya keturunan jin, bukan agama. Lah, kecuali hidup ubah, Ustaz, kau keturunan jin, jin Samsudin. Nah, itu okey tu. Maksudnya adalah kita ini dengan bangsa-bangsa jin Allah ciptakan illa liya'budun, kecuali beribadat kepada Allah, mengabdikan diri kepada Allah. Bagaimana cara kita nak membuktikan kita itu bahawa kita
kita memang hamba Allah. Bagaimana cara kita membuktikan bahawa kita ini memang nak mengabdikan diri kepada Allah sesuai apa yang Allah perintahkan dalam Quran? Iaitu siapa benda lain tuan-tuan, solat. Itu cara kita nak menunjukkan mengabdikan diri kepada Allah sesuai dengan sumpah kita yang pertama dalam 2 kalimat syahadah. Apa yang Allah katakan? Apa yang disebutkan dalam kalimat syahadah, tuan-tuan? Ada ingat? Mun lupa si tahu saya tu. 2 kalimat syahadah, syahadatain kata kita. Apa dia? Asyhadu an la ilaha illallah. Telah mengakui bahawa nabi Tuhan yang patut terus sembah, yang patut terus tunduk, taat hanya kepada Allah. Waktu yang Allah perintahkan ikut. Nak banyak pertanyaan, benar terus mesti sembahyang. Mau dijelaskan kenapa kita mesti solat, sudah dijelaskan. Untuk apa? Menghapuskan dosa. Kemudian syahadah yang kedua, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Nabi Muhammad ikutan kita susut Nabi Muhammad. Jadi tuan-tuan mati Allah SWT, kita ikut cara Nabi. Solatnya Nabi bagaimana? Ya, Ustaz, saya tu memang sayang dengan Nabi. Mun sayang dengan Nabi, ikut apa Nabi buat? Apa di antara tuan-tuan? Bertaubat dan membaca istighfar setiap hari. Sanggup belum mengakui sayang dengan Nabi, cinta dengan Nabi, satu mak amalan itu susun. Tiap-tiap tahun Nabi menang. Tiap-tiap tahun Nabi menang. Wang hadis, 2 hadis. Pertama, Nabi bersumpah bahwa baginda beristighfar dan bertaubat kepada Allah dalam sehari semalam sebanyak 70 kali. Dalam hadis Abu Hurairah mengatakan Nabi beristighfar dan kembali kepada Allah, bertaubat kepada Allah wang jelau 100 kali. Itu mah susut tidur. Itu sahih. Nabi sahaja yang confirm masuk surga, kekasih Allah, tetap beristighfar, telah wa'idak dosa ku bagaikan. Dari pagi sampai ke bangun, ada sih dosa yang kita lakukan. Mereka peduli dosa ayah, dosa imit. Segala dosa yang kita lakukan, tuan-tuan, sebenarnya kalau ditumpuk makin tidak. So itulah hati-hati. Bukan nak madah kita tu nak jadi Nabi sih, tetapi berusaha untuk membuang dosa. Ubang yang perlu kita lakukan pertama, yang pertama kita lakukan, jalankan tanggung jawab sebagai seorang ayah, sebagai seorang suami, sebagai seorang anak, dan juga sebagai hamba Allah. Tanggung jawab. Yang kedua, amalan yang patut kita lakukan sementara hidup tu, banyak mengatakan kiamat dah dekat. Saya peduli kiamat dekat, yang penting kini itu orang yang telur kena perbanyakkan amalan. Perbanyakkan amalan. Yang pertama tadi jangan tanggung jawab, kedua perbanyakkan amalan. Amalan tak lain tak bukan solat. Selain solat, zikir idah, baca Quran idah. Bila ada peluang kosong free di rumah, yang perempuan terutamanya, bacalah Quran. Ustaz, kau mikirkan aku baca Quran tapi sampai lancar kebangannya lancar. Dia ada masalah, baca aja. Jangan langsung tidak dibaca. Quran bukan untuk dihias. Quran bukan untuk bertandingkan di tilawatul Quran. Dibaca waktu aja. Ataupun waktu bulan Ramadan. Ini mindset kita, cara kita tetap ubah. Kalau boleh setiap hari di rumah baca Quran, ni tidak pun jelembar rumah, selembar aja cukup. Selembar cukup. Ini langsung tidak baca Quran, sedangkan Quran kalau dibaca di rumah, terutama surah Al-Baqarah, dalam dunia ruqyah syariah, rumah yang ada gangguan jin, syaitan, iblis dan sebagainya akan lari. Surah Al-Baqarah, baca dalam rumah. Itu Al-Baqarah, belum di surah lain.
Jadi tuan-tuan mati Allah Ta'ala, amalan seperti tadi perbanyakkan baca Quran, ya, contoh mana tadi, jangan hanya dibaca pada waktu-waktu tertentu, baca setiap jam. Contoh di Kuala Matu tu tidak nelayankan, banyak nelayankan. Sementara nunggu ikan, baca Quran. Baca Quran sementara nunggu ikan. Kemudian YouTube, kemudian live. Guys, saya di sungai guys, saya tidak guys. Lama-lama itu ke laut. Guys saja. Kalau boleh masa luang baca Quran. Berzikir kepada Allah, zikir yang biasa imam baca apa dia? La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Baca orang bilang 100 kali. Ini sahih. Kita tuh kadang-kadang amalan yang tidak ada di Nabi aja kita buat, tapi Nabi ajar betul-betul minum terlebih benar. Pertama tadi jalankan tanggung jawab. Kedua perbanyakkan amalan. Apa aja amalan? Bersedekah, amalan. Dan kalau boleh tuan-tuan, kita bersedekah jangan terlalu kampung. Seluruh dunia YouTube nanggap. Saya tu bersedekah Facebook, gambar, letak live. Perlu. Kalau kita bersedekah umpama macam tu, tangan kanan memberi, sampai tangan kiri tidak nampak apa yang tangan buat. Maksudnya kita nak bersedekah di masjid, bersedekah di mana-mana pun perlu kampung. Kenapa? Takut satu benda tu. Memang ustaz saya tu hanya sekadar nak beri motivasi kepada lain. Jangan perlu. Takut dan niat apa tadi? Riak walaupun sedikit. Nyamadah mulut perlu, tapi riak. Nuan sedekah live. Perlu. Macamnya juga kena beribadah kepada Allah. Lama lagi kita akan menyambut bulan Ramadan pada bulan 4, 3 hari 4, 3 bulan 4. Jangan gunakan Facebook, chat dan terawih. Yakin dan sungkai dan sahur dan berak dan semua mendandan. Perlu heboh dalam Instagram, Facebook. Biar Allah yang tahu apa yang kita berbuat. Sebab apa? Yang Nabi katakan dalam hadis. Ini perhatikan betul-betul. Yang Nabi katakan dalam hadis, Inna Allah yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malakum. Ini kata Nabi. Apa kata Nabi tuan-tuan? Sesungguhnya Allah menuding, memandang kepada rupamu, hartamu, kekayaanmu ataupun pangkatmu. Tetapi yang Allah pandang hatimu dan perbuatan. Perbuatan dan hati ini dua perkara yang perlu kita lakukan. Contoh, solat, perbuatan. Datang ke masjid, tunaikan solat. Hati, lakukan kerana Allah sesuai ikrar kita dalam solat. Apa ikrar kita dalam solat? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu ikrar kita. Dibaca baca iftitah kan. Tiap-tiap solat kita baca ikrar. Itu tak memang paham. Sembahyang pun bukan kerana Allah. Pertama sembahyang kerana niat kenawan. Buang pun dari mati Allah. Betul-betul yang mati Allah SWT itu hanya sekadar permulaan aja sebenarnya. Isi belum. Itu. Ya, sebagai motivasi kepada kita tuan-tuan, supaya kita solat jangan pernah tinggalkan. Itu yang ketiga. Pertama tadi, jalankan tanggung jawab sebagai suami, sebagai ayah, sebagai istri, sebagai anak, ataupun hamba Allah. Yang kedua tadi apa tadi? Perbanyakkan amalan. Dan yang ketiga sangat penting, sentiasa memohon ampun kepada Allah. Dengan apa? Perbanyakkan membaca istighfar. Astaghfirullahaladzim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Baca istighfar. Jangan lihat ustaz, kau sampai ustaz pendosa, ustaz kau sampai penzina, ustaz kau sampai perompak, ustaz kau sampai sampainya putus asa. Ingat apa kata Nabi? Allah tidak memandang kau siapa, kau belum Nabi.
Tapi yang Allah pandang adalah siapa kau kini itu. Gak asal kita sadaya. Jangan kita kata tuan-tuan mati Allah, orang bangun dan sembahyang terkenal dengan perangai minum arak, lalu disindir. Ini kata itu, dia mau sunah minum sembahyang. Habis isyak, nunggu inap, kita ngalamin minum. Kita tuan-tuan bukan Tuhan nak ke murah. So itulah kadang bila saya nanggap dia masuk situ, wah suka saya nanggap. Apalagi yang masuk orang-orang samseng, oh lagi bagus. Mana lebih samseng kita akan itu dengan Sayyidina Umar. Oh, samseng lagi Sayyidina Umar. Samseng lagi Sayyidina Hamzah. Siapa samseng situ? Tuh saya nanam di kubur. Ikah di kubur, kami isinya. Kubur kita sikap, jangan sibuk kubur lain. Tak. Macam cerita berapi. Mabang minum brandy ke apa? Lupa saya sudah lihat di kami ya. Jadi tuan-tuan mati Allah SWT, perbanyakkan istighfar kepada Allah. Jangan tanda siapa diri kita. Istighfar kepada. Dan seterusnya yang terakhir itu kita kena minta maaf dengan orang yang kita bersalah. Dulu saya ada. Di antara syarat taubat diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah selain kita minta ampun kepada Allah, kita juga boleh minta maaf dengan orang yang kita buat salah. Bukan sama ada dalam saya ada salah dengan istri saya. Sebagai seorang suami, bila ada buat salah, minta maaf. Meruah seorang suami minta maaf pada istri tidak akan jatuh, tuan-tuan. Maka lebih lagi bagus lagi. Sebab kenapa? Bila kita minta maaf dengan anak kita, minta maaf dengan istri kita, meruah dengan jatuh, malah ditinggikan derajat kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta maaf. Minta maaf dengan keluarga kita, minta maaf dengan kawan-kawan kita. Minta maaf. Kenapa, tuan-tuan? Allah sendiri mengatakan, kullu nafsin za'iqatul maut. Sebab kita pasti akan menghadapi kematian. Bila masa lagi nak bertobat kepada Allah, bila masa lagi nak berzikir, nak bertobat kepada Allah, kembali kepada Allah, istighfar kepada Allah. Bila masa lagi kita nak minta maaf kepada kaum keluarga kita. Bila masa lagi kita nak menambahkan amalan kita bila kita mati. به خلاق طه من نور فيه احترام فيه احترام ناداه باليا مختار أنت الأمين أنت الأمين لما ارتقى البيت المعمور صلى إمام